Yn y fideo yma, da ni yn mynd i ddysgu sut i gynhyrchu graff syml yn SPSS. Mae'r graff yma yn mynd i fod ar gyfer cynllun annibynnol, a mae cynllun annibynnol yn golygu bod gennych chi grwpiau da chi'n cymharu, felly dau grŵp neu fwy da chi'n cymharu, a mae yna bobl gwahanol yn y grwpiau yna. Yn yr enghraifft hwn, dau grŵp sydd gennym ni, felly mae o'n gynllun syml iawn. Sawn ni drwy y data, felly mae gen i un golofn ar gyfer cyfranogwyr, un golofn yn deud unedau alcohol, a wedyn mae gen i golofn arall sydd yn deud pa grŵp maen nhw. Felly ar gyfer y data ffug hwn, be nathon ni oedd, mae'r data ffug yn cynrychioli faint o unedau o alcohol mae unigolion yn yfed yr wythnos. A'r grwpiau gwahanol ydy os oedden nhw yn fyfyrwyr neu os oedden nhw ddim yn fyfyrwyr, felly yn grŵp rheolydd. Felly be nawn ni ydy jyst gwirio fod y data wedi cael ei codio yn gywir. Felly mae o, sydd ni'n gallu gweld un oedd y myfyrwyr a dau ydy'r grŵp rheolydd. Felly, i gynhyrchu graff, da ni'n mynd i fynd i graffs, a wedyn da ni'n mynd i fynd lawr at bar. Felly, da ni'n mynd i gynhyrchu graff bar ar gyfer y cynllun hwn. Mi fydd y ffenest yn dod i fyny, a mi fyddwch chi'n dewis pethau gwahanol yn dibynnu ar sawl newidyn annibynnol sydd gennych chi ac hefyd ar gynllun eich astudiaeth. Felly, dwi wedi dweud mae hwn yn gynllun annibynnol, ac oherwydd hynny, da ni'n mynd i gadw yr opsiwn Summaries for Groups of Cases wedi ei ddewis. Yn yr enghraifft yma, un newidyn annibynnol sydd gennym ni, sef y grŵp. Iawn, os ydyn nhw'n fyfyriwr neu ddim yn fyfyriwr. Ac oherwydd hynny, da ni'n mynd i gadw yr opsiwn Simple. Os oes gennych chi fwy na un newidyn annibynnol, fysach chi eisiau dewis Clustered yn lle. Iawn, ond da ni'n mynd i gael Simple a Summaries for Groups of Cases. A da ni'n mynd i glicio ar Define. Iawn, felly da ni'n cael ffenestr newydd yn fama. A be da ni angen gwneud ydy symud yr newidynau perthnasol i'r llefydd perthnasol. Felly, y grŵp ydy y newidyn annibynnol, a'r unedau alcohol ydy'r newidyn dibynnol, be dyn ni'n mesur. So, mae'r grŵp yn mynd i fynd i'r category axis yn fama. A mae'r unedau alcohol, dyn ni'n mynd i newid hwn i ddeud dyn ni eisiau other statistic, enghraifft mean, cymedr, iawn. So be mae hwnna'n deud ydy be ydych chi eisiau'r barau i gynrychioli. Felly, dyn ni'n deud, dyn ni eisiau'r barau y graff i gynrychioli cymedr y newidyn dibynnol. A wedyn, dyn ni'n symud y newidyn dibynnol ar draws i variable yn fama. So mae gen i'r newidyn dibynnol yn fama, a dyn ni wedi dweud bod ni eisiau'r cymedr, a mae gen i'r newidyn annibynnol yn y blwch category axis. Iawn, felly mae hwnna'n mynd i ddeud bod gen i bar gwahanol ar gyfer y ddau grŵp. Wel, mae gennych chi'r opsiwn y fama i newid yr ystadegyn. Felly, os ydych chi ddim eisiau dangos y cymedr, mi fedrwch chi ddangos unrhyw ystadegyn arall os ydych chi eisiau, ond dyn ni'n mynd i gadw fo fel cymedr ar hyn o bryd. Wel, cyn i ni glicio ar OK, dyn ni'n mynd i fynd draw i options yn fama. A dyn ni'n mynd i ddewis yr opsiwn yma, Display Error Bars. Iawn, felly mae hwn yn mynd i roi barau cyfeiliornad ar ein graff ni. Wel, mae fyny i chi, gael chi ddewis be ydych chi eisiau yr barau cyfeiliornad gynrychioli. Fedrwn nhw gynrychioli cyfyngau hyder, yr cyfeiliornad safonol neu y gwiriad safonol. Mae hollol fyny iddo chi. Cwbl sy'n rhaid i chi wneud ydy gwneud yn siŵr bod chi'n gwybod be mae'r barau yn cynrychioli. Oherwydd ydych chi angen deud hynny yn nisgrifiad y graff. Felly dwi'n mynd i gadw nhw fel cyfyngau hyder 95%. Dwi'n mynd i glicio ar Continue ac OK. A dyn ni wedi cael yr allbwn. Felly mae yna ffenestr newydd wedi cael ei gynhyrchu sydd hefo'r allbwn sydd yn cynnwys y graff.
Iawn, felly dyma be mae SPSS yn ei roed iddo chi, a ydych chi'n gallu addasu hwn, ydych chi'n gallu newid rhai pethau. A'r ffordd dyn ni'n gwneud hynny ydy dyn ni'n rhoi 2 glic ar y graff, a wedyn mae hwn yn dod ar addaswr allan i ni. A mae yna wahanol bethau dyn ni'n gallu gwneud. Felly, er enghraifft, ar yr ochr yn fama, mae'n dweud min unedau alcohol. Di hwnna'n gwneud lot o synnwyr, a hefyd mae o yn y ddwy iaith. Felly, mi fedrwn ni glicio ar hwnna a'i newid o. Felly, allan ni roi cymedr unedau alcohol yna yn lle. Okay. Yma mae gen i myfyrwyr a rheolydd. Mi fedrwn ni hefyd newid yr echelinau, felly fedrwn ni gael gwared ar y pwyntiau degol os ydyn ni eisiau. Dyn ni'n clicio arnyn nhw'n fama, a mi fedrwn ni fynd i'r blwch number format, a jyst newid y pwyntiau degol o 2 i 0, a pwyso apply. Ia, mae hwnna'n rhywbeth arall fedrwn ni wneud. Os ydych chi eisiau, mi fedrwch chi gael tick marks ar yr echelinau hefyd. Be ydych chi'n gorfod gwneud i wneud hwnna ydy clicio ar yr echelin 2 waith. A wedyn fedrwn ni fynd draw i labels and ticks yn fama a dweud, oes please, da ni eisiau yr ticks ar y tu allan. A wedyn mae e'n dod. Mi fedrwn ni hefyd newid y lliw, felly os ydyn ni'n mynd i lines yn fama, mi fedrwn ni ddweud, da ni eisiau llinell i fod yn ddu. Iawn, neu fedrwn ni newid o. Fedrwn ni ddweud bod ni eisiau'r llinell i fod yn fwy trwchus, felly rhoi pwysau o 1, a wedyn yn ni weld bod o'n newid yn fanna hefyd. Dyn ni'n gallu gwneud hynny ar gyfer yr echelin X hefyd. Felly mynd i labels and ticks a dweud bod ni eisiau hynna, dyn ni'n gallu pwysau apply, a mi fedrwn ni newid y lliw a pwysau hefyd. Okay. Felly mae yna dipyn o bethau dyn ni'n gallu gwneud. Peth arall mae pobl yn gofyn yn aml ydy sut i gael gwared ar y llinellau yn y cefn. Os ydych chi eisiau cael gwared ar hynna, mae yna fotwm yn fama sy'n edrych bach fel checkerboard, a ydych chi'n gorfod ticio ar hwnna, a mae'n cael gwared arnyn nhw. Iawn, a'r peth arall eich bod chi eisiau gwneud ydy newid lliw y barau i hunain. Felly mi fedrwn ni clicio arnyn nhw, a mynd i fill and border a newid y lliw. Felly mae hwn yn mynd i wneud hyn ar gyfer y bar myfyrwyr yn unig. Dwi'n mynd i ddweud, dwi eisiau yr fill i fod yn ddu. Nachdo, dwi eisiau fe fod yn wyn. A wedyn i gael y border i fod yn ddu. Iawn. Felly, dyn ni'n gallu gwneud hynny, a mi fedrwn ni wneud rhywbeth tebyg i'r un nesaf, ond eich yn fama na gael lliw o lwyd eich, neu beige, gan i drio beige. Okay. Eitha diflas, ond mae'n gweithio. Iawn, felly dwi wedi gwneud beth dwi eisiau yn fama, ac os dwi'n cau hwn wedyn, mi fydd yr un yn yr allbwn wedi newid. Wan yn amlwg, mae yna cwbl o bethau yn wahanol yn fy ni, ond dwi'n gobeithio bod hwnna wedi dangos i chi sut i gynhyrchu graff ar gyfer cynllun annibynnol a hefyd sut i newid ambell i beth fel y lliwiau a yr echelinau. Iawn, diolch yn fawr am wrando, gobeithio bod chi wedi dysgu rhywbeth a cofiwch ddod nôl os ydych chi eisiau dysgu mwy.